Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, golcha pasal mi ni hin numei khat hi ahin deicha gel lhon tan, khatpa chun ahin kichenpi in, kum tampi ache jouvin, amaho thum kikah a chun ginmona nasatah hi ahung um tan ahi. Hiche kiginmona chu hung pha ding hinam? Thusim hi ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Movie kipat na hin Frank le aloipa hi akimu in, amani jong party mun khat a hin ache lhon in, hitichun ju adon lhon in, aum lhon in ahi. Party mun a chun nungah melhoi tah khat Susan kiti nu hi ahung jao tan, Frank le aloipan jong ave lhon in ahile, adeicha lhon tan ahi. Amanin jong ave ve lhon in ahile, Susan in jong Frank le aloipan avet vet chu ahin mu tan. Numeinu jong chun phaten aven ahile, Frank chu ahin deicha tan. Frank adeichat phat chun Frank kom achen, Frank kom chun, "Ahipoi ahi o, kahin dei lheh jenge, nei kichenpi nom lou ham?" tin asei tan ahile, Frank jong chun adei ahi jeh chun kichenpi ding anom in hitichun akichenpi tai. Hitia akimuto to lhon a akichen pai jeng lhon chu guilhung jou ding hinam, ajona chan ina vet ding uvin kahin tem uve. Hichen scene ahung kikhel in, kum 8 jou hi ahung kimun. Frank le Susan jong ana kicheng lhon nalaijin, cha khat jong hi ana nei lhon tan. Achanu lhon jong chu kum 7 hi alhing tan ahi. Frank hi professional speaker khat ahin, hitichun nikhat hi anatohna a cheloi chel ding chu ahin, ama jong jingkah atho tho in akigong in ache go tan ahile, aloinu hin suhgei tei ding atin asuboi lha jengin ahile, Frank in jong aloinu chu numei ahi jeh a mo avoh jeng chu avoh nom lou jeh chun adonda in, hitichun kinoh tah in ache tan ahi. Ache che in ahile atohna mun agalhung tan. Tohna mun alhun a chun ama agei tan. Akikhom ding ho chun adimset jeng tauvin ahi. Hiche phat chun akaldoh pai pai in, hilna thei thei chun ahil tan ahi. Amaho kichai a chun bar mun a chun akitung in, lunggel nommo tah chun ju hi adon tan ahi. Hitia ju adon laitah chun agollhan lai a ana kivoppi aloipa chu akom in ahung in, aloipa chun, "Ipi nalungkham hih e, nikhat seh seh gei a," tin ahung tilkhou in ahi. Aloipa hi toh hiche lai mun a thakhat a atoh lhon chu ahin, aloipan jong hiche sei jou chun adalha tai. Aloipa potdoh jou chun hiche lai mun a tong numei khat nu chun Frank chu aven ahile, lunggel nommo tah a um hi ahin het phat na chun Frank kom achen, Frank kom a chun, "Nikhat seh seh gei a ipi titah a chu nalunggel nanopmo sah ham?" atin atilkhou in, numeinu chun Frank kom a chun, "Ahipoi ahi o, ka eh asoh behseh jengin, na room a eh tha dinga neipui thei ding ham?" tin aseijin ahile, Frank chu adah in, hijongle min phatecha asei ahile atin, a room a chun apui tan ahi. Aumdan hi hiche lai mun a tohna len nei ho hin hiche in mun a hi room khat cheh anei u chu ahin ahi. Hiche numeinu jong chu eh tha in ache in, ehna kona ahung potdoh chun songkhol chom toh kachom in ahung phei in, Frank chu kidelpi ding atin ahile, Frank chu adah lheh jengin, alungdon chu toh ipi nabol ham atin hitichun numeinu chun akidelpi got teitei jin ahile, hiche pet don tah chun hiche lai room a um phone chu ahung ging tan ahi. Phone ahung gin gin a chun Frank jong athoudoh in, phone chu aga pick tan ahile, koidang ana hilou, in langa um ajinu chu ana hitan ahi. Ajinu chun Frank kom a chun, "Hoiya na um ham?" tin adong in ahile, Frank in, "Ka natohna mun in ka um e, in lang kahung kile ding ahitai," atin, apet pet na chun numeinu kom a chun, "Nei ngaidam o," atin, in langa che ding atin ahung jamdoh tho jeng tan ahi. Frank jong in lam jona ache pet na chun a room a phone call chu ahung kit tan. Numeinu chu aum nalai in phone call chu aga la in aga houvin ahile, koidang ana hilou, Frank ajinu chu ana hi in, Frank ajinu chun numei o ajah phat chun alung adong lheh jengin, hiche numeinu chun Frank ajinu kom a chun, "Ahipoi e, Frank chu in lam jon in ahung tai e," ahin tin ahile, Frank ajinu chun, "Numei dang toh eikop ham?" tin alunggel hi asang lheh jengin, ajipa chu numei dang hitoh agingmo tan ahi. Hitia Frank in lam jona eu jinga ahung kitol pet na chun gari khat hitoh ahung kitat to in a accident tan ahi. Hitia accident vang chun Frank jong akisuhkhahna aumpon, akicha behseh jengin aga kumlha in, gari tol chu aga ven ahile numei khat ana hin, numeinu chu naovom hi ana hin, ana lel lheh jengin, akisuhkhahna vang ima ana umpoi. Hitichun Frank in jong numeinu chu agari chun atousah in, lou in lang hi alhut tai. Lou in alhun lhon ahin, doctor ho chun Hiche numeinu, naovopnu ajipa chu ahin hol tauvin. Ajipa hi thi aha hing ham akihe tapon. Achangseh a hung ahi jeh chun Frank in alungset jeh in ahin kithopi le, Frank khut a chun ahung um tan. Frank in jong asun nom pon ahinlah, upai aum lou jeh chun Frank in hiche nu jipa a chun sign hi akai tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan. Jingkah a hin lou in a kon chun doctor hon Frank chu a in in phone abol tauvin ahile, Susan hin aga la tan. Apick a chun doctor ho chun Frank hoiya um ham tin adong un ahile, ajinu chun tuchan in ahung lhung hih lai e, atin ahile, doctor ho chun jan nilhah a ajinu hung thah chu, ajinu ana thi tan ahinlah acha chu ahing e, asoh cheh e tin asei tan ahile, Susan chu alung adong lheh jengin, Susan chun, koi aji nasei ham, aji kei hi kahi lem atin ahile, doctor ho chun Susan kom chun, ahipoi, jan nilhah chun, jan in numei khat naovop khat hi ahung thah in, hiche ajipa sign kaina ding chun aman akai e tin asei tan ahile, Susan in ajipa Frank chu ahin gelkhel tan, numei a kichem dingin ahin gel tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Frank jong in ahung lhung tan. In ahung lhung lhun a chun ajinu chun, naocha chu koi naocha ham tin adong pai jengin ahile, Frank chun koi naocha em tin ahepha pon. Ajinu chun, kilem hih in, nang hi pasal chavai nahi bou e, numei nakichem e atin ahile, Frank gel dan chun jan lhah a room a phone ahin call pet na a umnu chu ahisah chun, kei themmo ahipoi e, ken imacha kahepha poi e atin ahile, ajinu chu alung ahang lheh jeng hiti chun in a kon chun anodoh tan ahi. Hiche jou jou chun Frank jong lou in hin ache tan, doctor ho kom a chun ahipoi e, jan lhah kahin puinu chu kajinu ahipoi e, lampi a kahin kimupi a, hitia chu kahin kithopi ahi bou e. Ahipoi, hiche thu chu lungset tah in kajinu kom in akiche che seipeh uvin, tin asei tan ahile, doctor ho chun hichu asei nom tapouvin, ada tauvin ahi. Frank in ajat jat asei vang chun doctor ho anom tapouvin, doctor ho chun hiche nu chu Frank ajinu in agel uvin ahi. Ahi chu nupinu chu ana thi da hen lang hile, ahetthem diu ahin, athi tah jeh a chu jan nilhah a Frank in ma ajipa sign a aman sign ana kai khah jeh a chu hitia hi boi den chu ahitan ahi. Doctor ho kom a anop lou phat na chun a lawyer pa kom in ache in DNA test hi bol ding ati tan ahile, hiche DNA test bol ding chu phat sot thim tah ngah ngai e tin ahin seipeh tauvin ahile, ama jong doctor pa kom in ache in doctor pa kom a chun DNA test bol ding hi ati tan ahi. Hiche phat chun doctor pan jong phat chomkhat ngai in atin angahsah tan. Hiche jou chun Frank in ajinu chu kihoupi ding atin phone call abol tan ahinlah, Susan chu Frank chunga alungnat val tah jeh chun Frank ahoupi nom tapon, hiti chun a phone call jong pick louvin aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, Frank jong in akile kit in, ajinu toh la akihou tapon, hiti chun achanu chu school a dingin athah suh atah tou tan ahi. Phat ache che in ahile nikhat hi doctor pan ahin kou tan, ama jong achen ahile doctor pa chun, na DNA chu chapang pa chu toh akimatna aumpoi e ahin ti tan ahile, Frank chu atha anom lheh jeng, doctor pa kom in chun, hichu nahet lou ham, amasa kaseisa hitalou ham tin atha anom lheh jengin ahi. Ahinlah doctor pa chun, najinu in hichan geiya lung agel jeng thei ahile, najinu chu aphamong hinam tin, Paul in atin ahile, Frank jong alung ahangin, hiti chun in lang achen a gana thei bang chun, in alhun lhun chun ajinu chu ahoh sal jeng tan ahile, achanu chu apa koma thil sei ding chun ahungin, ahinlah apa hitia kisen sen jeng phat chun imacha asei tapon ahi. Hiche phat chun Frank in jong ajinu dalhan apam langin apot kit tai. Hiche a kon chun Frank in jong ajinu chu midang toh ahin gingmo tan, alunggel anom thei mong mong tapon, in jon louvin aum tan. Ajinu toh kikhen a, hinkho thah aman kit ding, achanga hitia kivah a, nomtah a um ding ti hi lunggel anei tan ahi. Nilhah khat hi ama jong bar in akitungin ju adon tan ahile, tua ju adon pet laitah chun, numei khat hi akomin ahung tou tan ahile, pasal khat hin ahung hou, ahung houvin. Ahi chu numeinu chun pasalpa chu adeilou ahin, hijeh a chu ahin dalhah ahin. Frank in jong pasalpa numeinu anop le da ahou hou chu amu phat chun alung ahang behseh jengin, apam langin akaidoh in, voh kit in avo tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Frank te in a chun nupi khat hin naosen khat ahin kipomin ache tan ahile, Susan in kot agahongin ahile, nupinun naosen ahin pom chu amu tan. Nupinu ma chun, Frank hoiya um ahitam atin ahile, Susan in lunggel a chun, hiche naosen ba hi hintem, Frank cha atin, hiti chun agel in ahile, nupinu chun, ahipoi, hiche a kong lona hi, hiche naosen hi kei chate ahin, khatvei nia Frank in ana kithopi a hitia naosen damsel cha ahung pendoh thei jeh a kipa thusei a kahung hi tin asei tan ahile, Susan in ajipa ahilou louva ana ginmo, ana ngohna ho chu ahin geldoh tan. Hiche phat chun ama jong akisih lheh jengin, ajipa phone bol a koule kit ding lunggel hi anei tan ahi. Hiti chun aman jong Frank chu call abol in, kimupi ding atin ahile, Frank chu kimupi ding anom tapon, a phone call jong athapeh tan ahi. Hiche phat chun Susan in jong Frank agehna room chu agave tan ahile, a room a chun Frank hi ana um tapon, amu tapon ahi. Hitia amu lou phat chun ama jong alung ana lheh jengin, Frank hi hoilang jona che ahitam, tin lunggel hi asang thim lheh jeng tan ahi. Hitia Susan in ajipa Frank akihoupi theilou, amu lou mong mong phat a chun, Frank aloipa akimutopi in, Frank aloipa koma chun ahipoi e, kajipa Frank toh nei kimutosah in, nei seipeh in, atin, kithopina athum tan ahile, aloipa jong chun henge atin, aloipa chun Frank umna ahet jeh chun, Frank umna hin ache in, aloipa koma chun, ahipoi e bai, naloinu chun achengkhom kit dingin ahin kou kit tai e, che tangem atin ahile, Frank chun kache lou ding ahitai e, kiche kit jongle avel a hitia eihin bol kit thotho ding, eihin ginmo kit thotho ding ahi, kache lou ding ahitai atin asei tan ahi. Hiche jou chun amani jong game akichepnau mun khat a ache lhonin agavei lhon tan. Hitia atou pet lhon a chun Frank in aloipa koma chun, ahipoi e golpa, tua kachanu jong hu keicha hile akilom poi e, hiche jeh a kache nom lou ahitai atin asei tan ahile, aloipan jong seibe ding ahe tapon, alung adong lheh jengin athipbeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Frank aloipa jong Susan te in a chun ache tan ahile, in tol a chun achanu chu ana um in, achanu koma chun na birthday iti ham tin aga adong pai in ahi. Asung alut paipai in Susan toh akimuto in, Susan koma chun, Frank in tua nachanu jong khu kei chanu ahipoi atin asei je, atin ahile, Susan chu alung ahang lheh jengin, Frank aloipa chun, hiti chu ahi ahile, dongma nanei jeng khat ham tin adong in ahile, Susan chun kanei poi atin ahile, Frank aloipa chun, khatvei ni party a ju naha don behseh a hiche a chu katoh khah khah jeng ham ken jong atin ahile, hiche thu ajah chun Susan chu alung ana behseh jengin, alunggel nommo lheh jengin, Frank aloipa chun asei kit in, ahipoi e, naosen hi keiya hi jeng ham, tun jong kahin lungset e, hungin tun kicheng taite tin asei jin ahile, Susan in Frank alungset jeh chun adapeh in adalha tan ahi. Alangkhat a Frank jong anatohna mun a aum pet ahin, ajinu in ahilou lou a ana bol, ana ginmona ahilou ahile, ajinu aman aginmona ho, chutilou a acha chu mi cha a asimna ho chu ahin geldoh in ahile, alung ana behseh jeng hiti chun, anatohna mun a kon chun bar mun chu ajon in, ju hi nasatah in adon tan ahile, akham lha jeng tan. Hitia akham val phat chun, amasa a atha achepi nu, numeinu chu ahin kimupi in, hiti chun numeinu chu toh room a chun aum lhon tan ahi. Jingkho hi ahung vah tan, Frank jong ahung tho tan ahile, ahung tho tho chun, jan nilhah a kimupi nu chun, numeinu chun Frank koma chun, jan khovah hi laipi dinga naka jeng ham, eini bon kikingai pan lou lai a ahin tin ahile, Frank in alunggel a chun, hitia chu kaka thei ahile, Susan chu ken jong kalungset mong mong, Susan jong eilungset mong mong ahi atin, Susan chu ahin gel kit tan ahi. Alangkhat a Frank aloipa jong chun niseh ahin, Susan in a chun ache in, Susan chu pahcha apen, kichenpi ding atin ahinlah, Susan in Frank alungset joh jeh chun, Frank aloipa chu ahou vang ahoupi behseh ji pon, hichea konin potdoh loi in ati jin hiti chun, donin jong ana nei ji pon ahi. Nikhat hin Susan in jong Frank chu in a kou ding ati tan, message athot tan ahile, jan khat hi thipbeh chan Frank hi insunga chun ahung lut tan ahi. Hitia insung ahung lut chu Susan in amu tan akipah lheh jengin, Frank kom chun abol khel asei khel ho chu ngaidam akithum in ahile, Frank in Susan koma chun, naocha, nacha chu apa koi ham tin adongin ahile, Susan in, nang cha hi chu la em, koi chan hisah ham tin aseijin ahinlah, Frank chun atahsan mong mong pon, na jou jou sei hih in tin aseijin, Sushant jong akap leuvin, ahinlah akan pon. Hiche pet don tah chun, achanu hon chu inchung langa a-imu chu ahung khang tan, anu ahin kouvin ahile, anu jong gana thei bangin achen, achanu chu aga imutsah kit tan ahi. Tia ajinu in achanu a-imutsah pet laitah chun, Frank in akom vela thil um ho chu ave lele tan ahile, pahcha ho jong hi ahin mu tan, chutilou pahcha lah chun, lekha khat jong hi ahin mun, asimin ahile, Frank aloipa chun Sushant chu hinkhoa chenkhompi dinga asutna lekha letter chu ana hitan. Hiche amudoh phat na chun Frank in jong, tua kachanu hi keicha tahtah hilou, kaloipa cha joh ahi tin ahin gel tan. Hitichun Sushant in ring ana peh chu asut in, chulai mun chun akoi in adalha kit tai. Phat chomkhat jou ahin Sushant jong achanu ahin imutsah jou chun ahung kumsuh kit tan ahile, ajipa Frank chu ana um tapon ahi. Pahcha vel lah chu aven ahile, Frank in akoi ring chu ahin mu tan, hiche amu phat na chun, hichepa vang hin aloipa hung ji ho hi ahet hitante tin agel tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Frank jong meithal kijohna hin achen, meithal khat hi aga kichoh tan ahi. Amahon adong uvin ahile, Frank chun, sakapna ding kati ahi atin, aseipeh in. Hitichun janlang hin, aloipa chu phone abol in, mun khat a kimutopi ding hin akou tan ahi. Hitia Frank in aloipa mun khat a akou chu, Frank aloipa chun Sushant aseipeh tan ahile, Sushant in jong hiche message amu a chun aga simin ahile, mun khat in Frank in eikouvin kache ding ahi atin ahile, hiche asim chai jou a chun alunggel a, Frank hin thilse khat hi abol got hinte, ahilouleh aloipa hi atha got hinte tin ahin gel pai jengin, Frank aloipa chu phone bol a seipeh ding, jahda ding atin ahinlah, Frank aloipa chun Sushant phone chu aban chu avetpeh tapon, call jong apickpeh tapon, hichun gari akiman in Frank in akouna lang mun chu ajon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Frank aloipa jong Frank kom a agalhung tan, alhun lhun chun Frank in, kakom a ipi seinom nanei em tin adongin ahile, Frank aloipa chun imacha seinom kanei hih e atin ahile, Frank chun, chuti chu ahi ahile, hungin kong in che hite, kong a kitol lele hite atin, kong chu akimat lhonin vadung lang chun aga kitol lhon tan ahi. Amani jong ache che lhonin ahile mun khat aphah lhon a chun, Frank in jong meithal chu akilah doh in, aloipa chu kaplih jeng ding ati tan ahile, Frank aloipa chun, ipi nabol naham, hitia neimo kaplih jeng theilou ding ahi tin aseijin ahile, Frank chun ajinu thu chu ahin seitan, alung ahangin meithal chang khat chu ahin lha tan ahi. Alangkhat a Sushant jong hiche lai mun chu ahung lhung tan. Hiche lai mun ahung lhun chun insung alut gon ahile insung a chun Frank le aloipa chu ana um tapon, meithal gin ahin jah phat chun ameithal gin lang chu aga ven ahile, gal lang peh hi kong chunga hin ahin phon tan. Aman jong durbin akilah doh in aven ahile, kong chunga chun akidel pet lhon hi aga mu tan ahi. Hiche amu phat chun Sushant in jong kidel lhon hih in tin, akidel lhon ngahsah ding atin ahinlah, a-o chu aja mong mong lhon tapon ahi. Hiti ahi phat chun insungin alut kit in, insunga phone um a chun police ho hi phone call abol in, aseipeh in akou tan ahi. Phone abol jou chun ahung lhaidoh kit in, ave kit in ahile, kong chunga chun ana um lhon tapon, ani lhon a chun twi lah hin ana kileh lha lhon tan ahi. Phat chomkhat jou ahin police ho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin, hiche teni chu lahdoh ding hi ati tauvin ahi. Alangkhat a Frank achanu le ajinu jong hiche lai insunga chun aum lhonin, hiche teni ahung lut kal lhon chu angah lhonin ahi. Hiti chun amani jong akijap phei phei lhonin, agal lang chu aga lhung lhon tan. Agal lang lhun lhon phat chun ahung kijot phei kit lhonin, Frank loipa chun Frank koma chun, Sushant hon nalungset mong mong ham tin adongin ahile, Frank chun henge atin ahile, Frank loipa chun, hitia nalungset mong mong ahile Sushant jong nalungset mong mong jenge. Sushant toh keini kikah a imacha aum hih e, che kit in lang phaten, naji nacha kivettup tan tin asolin adalha tan ahi. Frank aloipa jong ache chen ahile police ho toh aga kitoh tauvin, police ho chun Frank hoiya um ahitam tin adong uvin ahinlah, Frank aloipa chun imacha sei tapon thipbeh chan aum tan ahi. Alangkhat a Frank achanu jong chun apa hung ding chu angah lel lheh jengin, glass a chun dead tin asunin ahile, gamla langa kona Frank in achanun hiche sut chu ahin mutan. Hiti chun achanu chu keicha tahtah ahi tin ahin gel tan ahi. Achanun jong apa hung kal chu angah lelin aveven ahile Frank amu phat chun akum lha in kot ahongin apa chu aga kol tan ahi. Anungnung a chun Susan jong ache in ajipa chu akol in, Frank in jong aji acha chu masanga sangin alungset cheh in, ajinu jong angaidam in, ajinun jong ajipa chu jana neitah in, aban hitia aum kit lhon louna dingin ngaidam akithum in, insung nomtah semkhom kit dingin aum kit tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.